Nyob zoo, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Paj Muas thiab na, ok. Kuv yog Paj Muas na. Yog li ntawd, hmo no ces kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab na yom, tam sim no ces kuj yog 8 moos 36 lawm na. Hnub no yog vas thib 31 lub 7 hli ntuj na. Yog li ntawd, hnub no yog thawj thawj hnub uas kuv qhib lag luam loj nyob rau sab Xiav Khuam na. Ntawm no yog kuv lub tab laj kuv qhib tshiab los yog hais tias yog kuv lub tub uas kuv rau xeem khab na, ces qhov no yog ib qho es phooj cai tshaj plaws yog yus tau tus txiv hlub yus thiab yus tau tus txiv nkag siab yus, yus tau tus txiv lawv xooj xeem yus, lawv hlub yus, lawv nav thwm yus, ces qhov no yog kuv tus txiv yuav rau kuv na. Ntawm no ces yog kuv tus txiv tsev yuav rau kuv na, lub tub ntawm no yog kuv lub tub rau xeem khab nws loj tshaj plaws li na, ok. Hais txog qhov siab xwb ces siab heev li na, kuv tus txiv tsev twb tseem tsis tau, twb tsis txog saum no, kuv tso rau nej saib hais tias nws siab tshaj plaws li na, ok, siab tshaj plaws li. Ces hais txog qhov loj thiab qhov dav yeej loj thiab dav thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Qhov no yog kuv lub tub uas kuv yuav, hnub no kuv yuav kiag tau ib lub tub rau xeem khab lawm na. Hnub no yog vas thib 31 lub 7 hli ntuj, twb yuav mus rau lub 8 hli lawm na yom. Zoo nkauj tshaj plaws li os, ua tsaug na, ua tsaug tshaj plaws li. Coj nej los saib kuv lub tab laj na. Ntawm no ces kuv cov xeem khab nws tab tom tag nrho lawm na, ces kuv cov xeem khab tag nrho ces kuv tsis muaj xeem khab ntau lawm. Ces kuv yuav tau kuv lub tub los yog hais tias qhib tau kuv lub tab laj lawm, tab sis kuv cov xeem khab nws tshuav tsawg tsawg xwb, ces tag kis kuv cov xeem khab tab tom los na, ok, los tseem tsis tau txog, ces maj ntsib nej dhau lawm ces hmo no muab rau nej saib ua ntej na, ok. Ua tsaug tshaj plaws rau lub neej no na, lub neej no yog lub neej kuv ntshaw thiab qhov no yog qhov es kuv pw npau suav toog es pw tsis tsaug zog, tej tag hmo pw tsis tsaug zog ces yog kuv ntshaw lub neej li no na, ntshaw lub lag luam loj thiab ntshaw lub tab laj uas zoo zoo nkauj yam li no na, ok. Zoo siab tshaj plaws li. Ntawm no yog kuv lub tab laj uas kuv tos tos los ntev ntev thiab kuv nyiam nyiam los ntev ntev li lawm na, ok. Ces leej twg los nrog kuv saib thiab no los nrog Paj Muas zoo siab ua ke na, nrog kuv zoo siab ua ke tias hmo no kuv lub tab laj kuj los txog kiag lawm thiab. Lub no yog kuv lub tub na, ok. Lub no yog kuv lub tub uas rau xeem khab uas zoo nkauj tshaj plaws na. Ok, loj tshaj plaws li na, loj tshaj plaws li. Zoo nkauj tshaj plaws li os, zoo siab tshaj. Hmo no ces kuv wb xav thaij duab tsis xav tsum li na. Hnub no ces wb kuj nyuam qhuav pes tos los txog kiag no xwb na yom. Ok, los ntsib nej li no xwb, pais lawm. Leej twg los ntsib Paj Muas daim khiv video no los kuj pab kom like thiab kom tiv tam rau Paj Muas tau na. Yog leej twg tiv tam rau kuv lawm nej sau ntawv ncaj qha rau kuv, kuv mam rov qab tiv tam rov qab rau nej na, ok. Ces hmo no los ntsib nej li no xwb na. Muaj sij hawm peb mam sib ntsib dua.